Hola a todos, yo estoy acá con una amiga, estoy enseñándole el quechua, su pronunciación, sus principios del quechua, y ahora yo voy a pronunciar cómo se pronuncia las palabras en quechua. Vamos a empezar acá. Esto es ik, es ñoqa, jij, kan, kan, hij, zij, pay, pay. Wij is ñuqanchis, ñuqanchis, wij, ñuqayku, ñuqayku, jullie, qamkuna, qamkuna, zij, paykuna, paykuna, pinda, inchis, we are working. Llank'ashayki, llank'ashayku, llank'ashayku. Waarom? Por qué? Imanaqtin. Verdad, waarheid. Checkach, jij. Gang, goed. Allin, vleugel, alla, rafra. Eens, waswa, waswa. En dan quechua, quechua, quechua. Huk, ishkay, kimsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun, chunka. Chunka tawayuq, chunka qanchisniyuq, pachak, waranqa. Entonces, 1, huk, 2, ishkay, 3, kimsa, 4, tawa, 5, pisqa, 6, suqta, 7, qanchis, 8, pusaq, 9, isqun, 10, chunka.